Lista singlova radija B92. Evo i preseka aktualne liste singlova radija B92. Icona Pop, kao novitet, Girlfriend. Još jedan novi single, Panic at the Disco, This is a Gospel. Ovo je novi Michael Bublé saradnji sa Bryanom Adamsom, After All. Sasvim novi Basement Jaxx i What a Difference Your Love Makes. Take care. I'm out for the count.